Tere, Anneli siit Lilleoru aiast, Aia Akadeemiast. Nagu näed, siis jaanikuu lõpu lopsakus ja õitemeri on täielikult võimust saanud ka siin Lilleoru aias. Üsna pea on algamas heinakuu ja meil on plaanis järgmine Aia Akadeemia ja teine osa permakultuuri põhimõtteid käsitlevast kokkusaamisest ja räägime sellest terviklikust, sellest loodusest, mis sinu aias võiks olla, kui sa kasvatad seal näiteks ainult köögivilju või on sul ainult iluaed või selline pargimoodi jalutamisaed. Ja kuidas luua ja miks luua ja hoida ja sellist elurikkust, kus oleks putukaid, linde, nagu kõiki erinevaid värve, ka siis, kui sa oled rohkem keskendunud köögivilja kasvatamisele või väiksele salatile. Et miks ikkagi tuua sinna neid värve ja õisi ja erinevaid lõhnu? Et kuidas luua oma aias selline tõeline väike paradiisi saareke, kus oleks nagu selline looduse terviklikkus ja elurikkus esindatud? Ja teiseks räägime veel ikkagi puhtast toidust, kuidas sa seda endale saad kasvatada nii, et sa ei pea kasutama mineraalväetiseid või taimekaitsevahendeid, putukatõrjevahendeid, just keemilisi, et kuidas ikkagi teha seda kõike oma aia taimedest, nii-öelda umbrohtudest ja ka sellis, natuke seltsilist taimede teemat, et kuidas ka selle tervisklikkus aitab kaasa siis heale tasakaalule, mis võimaldab sul enda soovitud taimi või lilli kasvatada ilma, et kahjurid neid nahka paneks. Ja siis juba heinakuu alguses kohtume Aia Akadeemias, pane ennast varakult kirja, sest gruppi suurus on piiratud, et me saaksime siin lahedalt koos toimetada natuke aias ka. Ja näeme Aia Akadeemias!